Em wek Rêveberiya Giştûgozarê ku me ev erka danaye ser milê xwe ya ku em rabîn pêşengekê li parêzgeha Duhokê parîkariya cenabê Muhafizî Wezîrê Şarewanî û Giştûgozar Emel Xan Seroka Desteyê Pirastî Emel Xanê teqsêr nekiriye bo me ku ve çendîn roja bi me ve mijûl ku ev ev armanca bête cîh înan. Taban cenabê Wezîrê jî dê hazir bit, cenabê Muhafizê jî dê hazir bit, cenabê Emel Xanê jî dê hazir bit û me dawet we di vir kirin bo çendîn konsuliyata gelek kompanî û otêl û motêl dê muşarek bin ji ji Herêma Kurdistanê û ji Iraqê û ji Bakurê Kurdistanê jî gelek dê pişikdar bin. Hilkefta vê ahengê jî taban çendîn lijne hatine teşkîlkirine li Akrê, li Amêdiyê, li Zaxoyê, li vê qezayê û ew hindeka ji van şik seredana Hewlêrê kiriye û seredana Silêmaniyê kiriye û Şeqlawa û Soran şik ku em baştirîn evê evê pîşengehê yanî cêbecê bikin. Di bo mawê sê roja dê kêşit ev awa. Taban bi harîkariya hemû rêveberên yê pêwendîdar bi vî evî ba li parêzgeha Duhokê. Bo yekem.